नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor ar kúci lage de hóbor loiyóre onorar muntu házir ói giyé. Foila sátot mare ziín niki Folostin edde Israilor larái asé, ibá bon goríbolla duniya thíyar torfóttun kucíc ókkol gorédde héçe. Fúañti fúañti kessú dec ókkole duniya thíyattún kucíc gorér, kintu kessú ziín niki ulda accíle dec híine, ziyán niki Folostin asé, yiánoré dec buli hoi kanuni aijja mokoror goijjé de, yiánoré yó kúcir sáte zahér gorá zar. Ehá, foila sátot mare Saudi Arob edde Frans or torfóttun úsong goríyore uggúa konfarens UN General Assembly r sideline or mare goijjé de héçe. Two state solution ziyán niki asé, dui decór mamala hál gorón. Ehá, héçe bútore ziyán niki Israile keéngua gorédde Folostinore dec bointo nodon ar hítarare zulumor tole rakón ziyán kucíc asé, yián nakamiyab ódde dahá zar. Ehá, foila sátot mare Frans or torfóttun kanuni torika loiyóre UN General Assembly mare Folostin hoóde híyan ekkada dec, añára decór torfóttun mokoror gorír, en hoiyóre hoiyé. Ehá, héçe mokoror goilleyó tará hudún corot diyé. Ehá, corot híin or mare Palestinian Authority ziín niki hókumot ziín niki asé, héndilla uggúa hókumot bana foribó, ziín or mare Frans or torfóttun ekkada embassy Folostin or mare kúlibo, ziyán niki Folostinore wapes arekbar hókumotore banaibólla edde, baade larái tíyagarai razinama goríbolla, baade zedún niki Hamase dóri loi giyé goi, iínoré eri dibolla ham goríbo. Baade areggúa International Stabilization Force, yáni ki duniya thíyar torfóttun, yáni thifaiyóre rakíbo de héndilla uggúa force, ziínoré Palestinian Authority ziín asé, itaráre modot goríbo de héndilla bidecór uggúa force hókumot banaibólla buliyóre modot goríbo. Ar zibá niki Fransor President Emmanuel Macron zibá niki asé, íbaye nize baze elan goijjé. Ar Fransor zibá niki cooperation Israil loi asé, híba laráire tíyagara dóite gile Franse Israil loi taalukat rakíbo, noóile norakíbo. Héen hoiyóre Fransor yó hoiyé, baade Arob dec ziín niki asé, itaráttun arekbar larái tíyagara dóite gile, héndilla ziyán niki Israil asé, itará loi taalukat abar cúru gorá foribó, Folostin mokoror gorónor baade. Ehá, Belgium or torfóttuno kanuni torika loiyóre duniyar muúntu elan goijjé de Folostin hoóde yián ekkada dec buli hoi, añára Belgium or torfóttun elan gorí, yiáno Yurop dec. Ehá, zibá niki Belgium or Foreign Minister Prevot hoóde, ibár torfóttun hoóde Maxime Prevot, zibá niki asé, ibáye hoóde añára faisala yiánoré Gaza mar zeto zeto hóraf hálot boni zargoi de yiánolla buliyóre gorá giyé. Ar yiánor mare kessú héndilla ódode corot asé, Palestinian public ziín niki asé, itaráre edde ar tará ekkada alok dec fade híyan siyasi ekkada faisala yiánoré añára buzí, yiánolla Belgium hoóde híyane buzí faijjé de, ehón hálot becabeci betela, ar Palestinian Authority hókumot zibá asé, ibáre hón gorá foribó, ar ziín niki leadership asé, iínoré yó kanuni torika loiyóre bana foribó, ar híbar torfóttun hoóde añára kanuni torika loiyóre zibá royal decree asé, ibá mutabek goijjí de, ar héçe zedún niki Hamase dóri loi giyé manúic, iínoré eri diya foribó, endilla hoiyóre yó tará hoiyé. Ehá, eçé hudún Ar hodún Yurop decór mazé Kiuba, Ijipt, baade ze niki UK asé, itará yó endilla Folostin buli hoiyóre mokoror goijjé. Ére bútore UK mazé, UK r embassy ziyán niki asé Folostinor, Londonor mazé Folostinor ziyán niki ofis asé, yíanot Folostinor bouta kanuni torika loiyóre uraibólla buliyóre thaikké, eha duniyar mazé foila bar endilla thaikké dé. Eha iín ammare Kiubar ambassador zibá niki Londonot asé, Ismara Walter, ibá hoódde añára óde bouta tulibar thaimot mazé añára yó házir óiyi. Yían ekkán foila cúrur history mazé ekkán foila hái. Kiubar torfóttuno héndilla Folostiniyanor uzu asé, ar híyanor mazé añára respect gorí ar tarare congratulate gorí buli hoiyóre hoiyé. Ar Ijiptor embassy ziín niki UK mazé asé, itarar torfóttuno héndilla celebration ibár mazé añára yó join di yíanor mazé beca beci kúci. Ar Bortaniyar asmanor mazé Folostinor bouta uredde híyan beca beci kúci laiggé. Ar ziín niki Folostiniyan ofis asé, iínor muúntu nizor boutaré duniyar boutar fúañti tíya goráide yíanor mazé ekkán yían historic dé. Ar zibá niki Folostinor zimmadar UK mazé asé dé ambassador, íbar torfóttun hoódde yían ekkán history din, aijja uggúa noiya chapter ziín niki añárar struggle or mazé azadir baade nizor zominor kucícor mazé yían ekkán foila history first step, yían muúmikká zaibou, ziínor niki añára nainsafi ódde híinor guzori zaibolla, insaf faibolla buliyóre kucíc gorí dé, yíanor ekkán kamiyabi buli hoiyóre yó leikké dé, yíanor yó zana giyé. Eha ziín niki kanuni torika loiyóre elan goijjé dé dec híin hókumotor torfóttun France, Andorra, Belgium, Luxembourg, Malta, Monaco. E sóuwan dec iíne kanuni torika loiyóre elan goijjé. Yar age ziín niki elan goijjé híinor ginde baade. Eha zibá niki Folostinolla buliyóre UN or torfóttun hás nomainda zibá niki asé Francesca Albanese, ibáye hoódde Folostinore dec buli hoi mokoror goijjé dé híyan ekkán sóiyi step, ar tarár ziyán niki duniyar kanun mutabek hók faa forede yíanore faiyé, kintu Western dec ókkol beca diya iínor mazé join ódde dahá zar, ar híyan sáf sutóra ówa foribó dé honnán hoilé, ziín niki Folostinor hók ókkol asé, iínore furafur goríyore izzot gorá foribó, ar híinore cúccak goríyore théngolai no diya foribó, ar dec yíanor ekkán hókumotore izzot gorá foribó, nizore nize hefazot goré dé, ziín niki bekanuni kobza goríbolla aiyé dé, iínore yó ejazot diya foribó, ar genocide ziín asé, iínore yó hótom gorá foribó. Ar híbar torfóttun Israile ziín niki operation ókkol solaiyé, iínore condemn gorí tarár planore, baade Gaza mazé lagatar genocide soler, ar ziín niki 48 foijjonto business cooperation ziín niki Israile miliyóre, hás goríyore Gaza mazé hamla ókkol gorér, modot ókkol gorér, héçe bútore saá dé gile Microsoft, Alphabet, Amazon, iín ódde asé. Eha Gaza mazé goto 24 gónta todda 38 zon cóhid ói giyé goi, 190 zon foijjonto zohóm óiye, ar larái cúru lóti 64,382 zon foijjonto cóhid óiye, 164,985 zon foijjonto zohóm óiye, ziín dabai ocúd goittí dé beca beci betala. Eha zettót mazé Folostinore dec buli hoi mokoror goríbolla UN majority ziín niki asé, itarar torfóttun tíyaiyóre ham gorér, endilla thaimot mazé Amerikar ambassador baade hás goríyore Israilor ambassador zibá asé, íba luwai giyé goi hoódde, yíanore yó zana giyé. Yíanolla Donald Trumpor torfóttun zettót mazé tarár major ally ziín asé, ítaraye Folostinore mokoror gorédde hísafe Donald Trumpe Arob decor kessú lidar ókkol loiyóre dol óibo buli hoi elan goijjé. Arob decor lidar ziín Saudi Arob, baade Dubai, Qatar, Egypt, Jordan, Turki, Indonesia, Pakistan, iínor ziín lidar ókkol asé, ítara loiyóre dol óibo buli hoiyóre White House or torfóttun hoiyé. Ar Amerikar zibá niki media Axios asé, íbar torfóttun hoódde Trumpor torfóttun Endilla Gazare larái tiya goráibar baade, cánti banaibar baade, ziín niki larái baade hókumot goríbo de, iínor babote hás gorí Arob decór lidar ókkol loiyóre doloi mocora goríbo, endilla hoiyé de dahá zar. Aró ziín niki endilla Hamasor torfóttun dóri loigiyé de híinore hon torika loiyóre eri dibo, diyóre baade larái hondilla goríyóre hótom goríbo. Ar héndilla ziín niki Amerikar entezam ókkol asé híin Arob lidar ókkol loiyóre hás goríyóre mocora goríbo. Ar Amerikattún usong goríyóre ziín Israelor fous ókkol asé híin hon torika loiyóre Gazattún niyóli zaibogói. Ar larái baade hon torika loiyóre Gazar mazé hontará hókumot goríbo, Hamas héçe táki no faribó, eén hoiyóre hoiyé. Baade ziín niki Arob decót de Muslim dec ókkol asé, hítara héndilla Gazar mazé hókumot goríbolla modot hísafe tarattún fous ókkol, military fous ókkol de feçá foribó, ziínor zoriya hás gorí Israeli fous ókkol niyóli zai faribó. Ar ziyán niki Gaza asé, yíanor transitional hókumot hon torika loiyóre goríbo, ar building hás goríyóre ziín niki nuksan ókkol borbad gorí félai de, iínore hon torika loiyóre bañdibó. Ek lombor Amerikar moksod óilde ziín niki héndilla alga gorónor asé híin, yáni bajet zibá niki asé ibá homai félai baade Arob dec ókkole bañdí don héen eri. Héndilla óile onora beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.